M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandireni pano patiyankhuleni Ambuye lero Lachitatu pa 21 December 2022. Ndipo tikupitiliza kusinkhasinkha mawu a Mulungu pamene tikuyandikira ndithu kusendera chitsogolo pa tsiku la kubadwa kwa Ambuye athu Yesu Khristu. Ndipo leronso timva mawu amene achokere nyimbo ya Selemani mutu 2 kuyambira ndime ya 8 kulekeza ndime ya 14. Komanso uthenga wabwino ochokera mu uthenga wa Luka mutu 1 kuyambira ndime ya 39 kulekeza ndime ya 45. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani kuchokera ku Bembeke Cathedral mu Diocese ya Dedza. Tiyeni tikhalire limodzi. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu mthenga woyera mungadalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Patapita masiku owerengeka, Mariya adanyamuka napita mofulumira ku dera la mapiri ku mudzi wina wa ku Yudeya. Adakalowa nyumba ya Zakariya nalonjera Elizabeti. Pamene Elizabeti adamva malonje a Mariya, mwana adayamba kutakataka m'mimba mwake. Elizabeti adadzazidwa ndi Mzimu Woyera ndipo adalankhula mokweza mawu kuti, ndinu odala kopambana akazi ena onse, ngodalanso mwana wanu. Ine ndine yani kuti inu mayi wa Ambuye anga mudzandiyendere? Chifukwa pamene ndinamva malonje anu, mwana anayamba kutakataka ndi chimwemwe m'mimba mwanga. Ndinu odala chifukwa mudakhulupirira kuti zimene Ambuye adakuwuzani zidzachitikadi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Poyamba ndafuna kuti inu ndine tikumbutsanenso nyimbo ya fuko lathu, Malawian National Anthem. Ndipo nyimbo yemanena kuti, Mulungu dalitsane Malawi, mumsunge mtendere, gonjetsani adani yake, njala mtenda nsanje. Tiyimire menepo. Mawu ambiri kapena mawu akulu amene ndikuwafuna kwambiri mu nyimbo imeneyi, gonjetsani adani ake a Malawi, njala, nthenda, nsanje. Tiyamikire ndipo tizipempherera mzimu wa malemu Michael Frederick Paul Sauka amene atithandiza ndi nyimbo imeneyi. Tikamakamba chitsanzo chabwino chonena kuti Mulungu amayankhula mwa anthu ake. God inspires his people. God speaks to us through other people. This is a good example imene tikuiona, imene tigawane pa tsiku la lero. Ambuye Mulungu kudzera mwa Paul Sauka anatiyankhula ndipo akutiyankhula ndipo amatiyankhula nthawi yonse, adzatiyankhulanso mtsogolo kuno. Mzimu wanu Bambo Paul Sauka udziwusa mumtendere. Chimene ndikufuna kukamba kwambiri, tiyamike ndi kuthokoza mabungwe onse osiyanasiyana amene amabwera mdziko lathu la Malawi kudzatithandiza, amene nthawi zambiri ma NGOs akupereka ndalama za nkhaninkhani ku Malawi kuti athe kugonjetsa nthenda, athe kugonjetsa njala. Ndipo pakufuna kulimbana ndi njala,
akupereka ndalama zambiri kumabungwe osiyana-siyana, kumagulu osiyana-siyana, kandi kumpingo kumene agawe chimanga kwa anthu osoweketsetsa. Nanji pakali pano pamene njala yafikapo, mabungwe ambiri akhala kubwera ndipo akubwera. Tagawane chimanga kwa anthu, tagawane chimanga kudera ilo. Ndipo timayamikaso kwambiri ngati boma lizindikira kuti anthu ake tsopano ali kusauka, ali kuvutika ndi njala monga zili pano, kuti lithe kuwadyetsa, lithe kuwapatsa thandizo la chakudya. So, ndi ntchito yathu kulimbana ndi njala m'dziko mwathu. Ndipo ngati president kapena wina aliyense athandizira mukulimbana kugonjetsa njala m'dziko, Mulungu amapereka madalitso ake. Koma ngati tipanga the opposite, matembereronso timalandira. Kwa ife tonse amene timalandira thandizo kuti lipite kwa anthu ena tithetse njala, tilimbane ndi njala, gwirani ntchitoyo moyenerera. Ndipo kwa inu madona athu, anthu osiyana-siyana amene mmathandizira kuti ena apeze bwino, Mulungu azikudalitsani. Ndipo aliponso mabungwe ochuluka amene amathandiza boma kuti mzipatala umu mupezeke mankhwala. Ndipo ndi ndalama za nkhani-nkhani zimene zimakhala zikulowa m'dziko, zikulowa m'Malawi muno, kuzithandizire m'zipatala mwathu monse mupezeke mankhwala. Ndipo timayamikiranso pa dongosolo la boma kuti amayikapo ndondomeko zoyenerera kuti m'zipatala mwathu mukhale mankhwala. Kwa inu nonse amene chidwi chanu chili pakuthandiza kuti m'zipatala zathu mukhale mankhwala oyenerera, tilimbane ndi matenda osiyana-siyana amene tikutipeza ife anthu, Mulungu azikudalitsani. Ndipo tiyamikiranso ma scientists athu amene akupitiriza kunkanafufuzabe zinthu zosiyana-siyana, ma researchers osiyana-siyana amene akunkanafufuzabe zinthu zosiyana-siyana kuti athe kugonjetsa matenda osiyana-siyana amene tino pa dziko. Mulungu azikudalitsani. Ndi ntchito yathu kulimbana nayo njala, kulimbana nayo nthenda isapezekenso pakati pathu. Ndi zabwino kwambiri kuti pamene mankhwala ena akupereka chithandizo kuti chipezeke m'zipatala muno, anthu akubwera namalandira. Zimangomvetsa chisoni kuti ndife toma amene timapanga divert thandizo limene lija. Malo mwapatsa anthu mankhwala, tikufuna kuti tikagulitse, tikuzembetsa m'zipatala za boma, tikupititsa m'ma-private. Tikuchita china chilichonse chotheka kuti tiwonjezere suffering ya anthu pano pa dziko. Ndi matemberero amene tikudziyitanira. Pamene zinthu ziwirizi tikulimbana nazo, njala, nthenda, ndikuona ngati m'Malawi muno kapenanso kuno kwa Afrika tatsala ndi vuto limodzi. Ndipo tiwene kulimbana nalo kwambiri, nsanje. Nsanje ilipo ya nkhani-nkhani m'dziko mwathu. Nsanje ilipo ya nkhani-nkhani mu mpingo mwathu. Nsanje ilipo ya nkhani-nkhani m'magulu osiyana-siyana amene akupezeka m'dziko, amene akupezeka mu mpingo. Ndipo pena umafika podabwa kuti kodi ndi chiyani chimene munthu amafuna mwa munthu wina. Nsanje. Nsanje yodabwitsa nayo ndi Satana yemwe. Nsanje. Ndipo tilibize ife tonse anthu kuwonongerana mbiri, kubwezeretsana mbuyo, kusemerana zinyawo, kufunirana zakwaipa. Nsanje. Mariya ataona kuti Ambuye Mulungu amuchitira chifundo, komanso ataona kuti msuweni wake Elizabeti amuchitira chifundo, mokhudzidwa ndi mosangalala adanyamuka kwamfunira mafuno abwino. Adanyamuka mwamphamvu, sadachedwenso ayi, tikaone zimene Mulungu amuchitira msuweni wanga. Ndipo akunyamuka ndi mtima wonse ukamuonekera Elizabeti. Ndipo Elizabeti pakumuonanso akunyadira, ndipo chimwemwe chiwunka chisefukira, angakhale Yohane yemwe amadakali m'mimba mama yake akutakataka ndi chimwemwe, akulumpha ndi chimwemwe. Abale anga ochokondeka,
tamachitani manyazi ndi nsanje, tamachitani manyazi ndi kuipa mtima, tamachitani manyazi ndi dumbo limene ife tili nalo kamba kanzathu. Nzathu asachite bwino pa business, tikumuyankhulira zambirimbiri. Ayi ngwaufita amene uja, amapheramo anthu amene uja, ayi izi ndi izi zambiri, ayi amene uja si Malawi amene uja, tithamangitsa choke mdziko muno. Ayi zambiri zimene timakhala tikupeka, timakhala tikuyankhula mabodza enieni, kungoyipidwa mtima pakuti nzathu zikumuyendera business wise, ali kuchita bwino. Asakhale pa banja labwino, mamuna ke munthu asamukonde, mkazi wake munthu asamukonde, tukazungulira kuseri kwadeselera. Ayi tumusamango waona amuna anu aja, amazembeano sondu wakuti. Iye musango waona akazi anu aja, azembeano sondu wakuti. Vuto lathu limakhala pati, vuto lanu lili pati, kuti mudzilimbana ndi zinthu zimene zili zabwino kale, pabwerepo usatana. Vuto lathu lili pati Malawi. Nsanje tidakali nayo ntchito, ndipo tonsefe ndi homework yabwino yoti tichitepo kanthu. Promotion isachitike pa ntchito koma chisunamo kuno. Wina asamuyamikira bwana kuyipa mtima, wina asamupangire komende ena kunyasidwa, wina asapatsidwe kaojeni ka training akapange pena pake kuyipidwa, kumupekera zinkhani zindizi. Nsanje imene itifikitsa pati, tipita nayo pati nsanje ngati imeneyi. Ayi mumpingo mwemu ndi nyachiso nsanje. Wina asalimbikira kugwira ntchito ngati wansembe, asalandira udindo wakuti tukamusemera zinyawo kamunenera kwa anthu awa ndi awa, cholinga agwe ndithu. Vuto lanu njani? Nzanu asapeze ka scholarship mumpingo, apite maphunziro ake, tukamuzungulira kuseli, kumugwetsa pansi, kumunenera izi ndizi, asapitiriza amene adzibwerera kwa ameneyo. Vuto lanu ndi chani? Maononga anthu ambiri kamba kansanje, maononga dziko kamba kansanje, maononga midzi kamba kansanje, maononga mabanja kamba kansanje, maononga mpingo kamba kansanje. Mukufuna mufike pati? Ambuye pa tsiku la lero atidzudzula kuchokera mu chitsanzo cha Mariya wira, amene akunyamuka fulire mwamtendere kukamufunira nzake mafuna abwino. Why can't you emulate such an example? Kunyamuka bwinobwino ndikupanga congratulate anthu amene akupanga deserve such congratulations. Why can't you emulate such an example? Ukafunira zabwino anthu ena osati kumangodetserera ayi. Pamene tafunira ena zabwino, Mulungu amaonjezera madalitso mmoyo wathu. Pamene tikuyenda mmoyo wathu kuti enaso tathandiza chite bwino, kumakhalaso ife tonse kudziwundikiranso zabwino chokera kwa Ambuye Mulungu. Khomo la madalitso limachulukira ndi kutseguka mmoyo wathu pakuti tikuwathandizanso ena kuti athe kuchita bwino. Kwa inu amene ndinu mtima wabwino, Mulungu adzikudalitsani ndipo mupitirize kukhala bwino maso pa Ambuye Mulungu. Kwa ife amene dzikutifutabe, titachitapo kanthu kusintha moyo wathu ndi kuyambanso kuchita bwino lomwe. Tilimbane ndi nsanje mmoyo wathu. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Tsiku labwino kwa inu nonse. Zikomo.